Tanyoe lôn kôb le tinggai seumayang lôn baki, takada. Takada bacut-bacut. Tateubiet keunoe, ijih ngon ék takada seumayang kan, beutatem jak bak jamaah. Meunyoe ka tajak bak jamaah nyan roh meukada keudroe. Tamong dalam seumeujid, kada seumayang ju ilée. Ka hana taseumayang sunat tahiyat masjid, taseumayang kada. Keu tahiyat masjid geukira. Nyan sipat tak dua pat lheueh. Telah memilih ianya Allah akan sebahagian hamba-hamba-Nya. Dengan apa memilih Ia? Dengan menempuh jalan orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Jadi, kitab nyang tanyoe beuet nyoe nan jih kitab Siyarus Salikin jilid 3. Meunyoe na keumudahan rezeki neubri lé Allah, mak dan ayah, sira tameurunoe kitab jawoe, tapiléh kitab nyoe, ngat jeuet neusimak lé ureuëng droeneuh. Hana tabaca kitab Arab, tapiléh kitab jawoe nyang meujampu deungon bahasa Arab, ngat jeuet tabaca lé geutanyoe ureuëng nyang hana muphom deungon kaedah-kaedah Arab. Na meuhai ya biya kitab nyan, hana trok meusaboh sak breueh pih. Teuma tameudoa bak Allah, beuna ureuëng wakaf kitab keu geutanyoe. Ureuëng wakaf kitab keu ureuëng beuet inoe di Masjid Baitul Munawwarah di Desa Lancang untuk ureuëng jamaah beuet Lancang Raya ataupun keu ureuëng nyang berjamaah di sinoe di masjid geutanyoe. Nyang insya Allah tameudoa bak Allah, beu-ék tapeutamat kitab nyoe bék ilée tamat umu geutanyoe. Nyang meunan peumohonan geutanyoe. Jadi, wajéb bagi geutanyoe tapujoe Allah. Kiban cara takheun tapujoe Allah, "Alhamdulillahirabbil alamin," nyan paleng kureueng. Ataupun takheun lagée nyang ka lheueh neutuléh lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin teuntang mensyukuri nikmat Allah, nyang ata nyan ata nyang neupeugah lé Rasulullah bak para sahabat. Kiban cara takheun, lheueh-lheueh seumayang takheun meusigoe trok ataupun lhée goe trok. Kiban takheun, "Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam." Karena watée nyan bak kitab Minhajul Abidin, watée tabeuet kitab Minhajul Abidin, bagi geutanyoe nyang na taikuti beuet idéh di dayah Babussalam bak ayah di Babussalam, Babussalam Putra. Watée nyan, tapeutamat kitab Minhajul Abidin, di antara mensyukuri nikmat Allah, maka tanyoe beutateupeue nikmat nyang paleng rayeuk nyang neujok lé Allah Taala keu geutanyoe adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Maka lheueh taseumayang meunyoe han tareumpok kheun peue laén, karena sibuk, karena cantôi, karena macam-macam. Tapeutheun droe teuma 2 minét mantong. Tabaca, "Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula an ma'siyatillah, wa la quwwata ala taatillah, illa bi'aunillahil aliyyil azim." Nyan na meutuléh bak kitab Sirajut Talibin. Óh lheueh nyan tasambong, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." Meulhée goe trok tameuseulaweuet, istighfar lhée goe. Óh lheueh nyan takheun, "Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam." Hanjeuet ngon bahasa Arab, takheun ngon bahasa Aceh. Pujoe lôn keupada Allah, nyang ka neubri hidayah keu lôn di ateueh agama Islam." Nyan pajan takheun? Lheueh seumayang. Lheueh taseumayang fardu, seumayang limong boh watée nyan, takheun. Geuyue kheun ata nyan. Sabab inti daripada perbuatan tanyoe dalam Islam, lheueh meuucab dua kalimah syahadat, jeuet geutanyoe keu ureuëng Islam. Maka tugaih ureuëng Islam nyang peurtama adalah seumbahyang limong watée. Lheueh taseumbahyang, kareuna pakon na taseumayang? Kareuna na iman sajan teuh. Kareuna tapeucaya na Allah, sehingga geutanyoe tapeucaya di ateueh peurintah Allah. Di antara peurintah Allah Taala keu ureuëng Islam, seumbahyang. Ka lheueh neubri hidayah keu geutanyoe, ka jeuet taseumayang. Ka rhoh tanyoe lam kawan ureuëng seumayang, beureuti tanyoe ka rhoh dalam kawan ureuëng nyang jaga agama Allah. Lagée neupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Berbahagialah orang yang salat. Ureuëng nyang tem seumayang limong watée, alhamdulillah that-that. Pakon? Ngon sabab tanyoe rhoh dalam kawan ureuëng seumayang, ureuëng jaga seumayang limong watée, beureuti ka rhoh geutanyoe ureuëng nyang peutheun agama Islam bak Islam. Iman nyan peue ilée? Iman keuyakinan. Nyang geukheun iman yakin deungon seubeutôi-beutôi yakin, peue atra nyang ka neuyue peuyakin droe. Sehingga tanyoe bék tajak peuyakin droe bak ata nyang hana yakin. Teuh cuntoh yakin nyang hana peureulée peuyakin, tayakin kaya sabe-sabe lam donya. Tajak yakin udeb han maté-maté lam donya, nyan yakin salah. Tajak yakin sehat han sakét-sakét, nyan yakin nyang salah. Tajak yakin lé geutanyoe sakét nyang han puléh-puléh, nyan yakin nyang salah. Tajak yakin gasien nyang han kaya-kaya, nyan geukheun keuyakinan nyang salah. Keuyakinan nyang beutôi, yakin na Allah, tayakin beutôi Rasulullah, tayakin na malaikat, tayakin na uroe kiamat, tayakin beutôi Quran, tayakin na keuputosan Allah, dan tayakin lé geutanyoe na keumatian lheueh udeb dalam donya nyoe. Nyan ata nyan iman geukheun. Nyang geukheun iman adalah keuyakinan nyang na dalam até cut. Bék tabalek-balek ata nyan, sehingga geuyue kheun, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ata takheun bunoe. Nyan lheueh taseumayang, na phai ata nyan bacut-bacut. Siata ka jeuet sabe-sabe neudeungoe bak mic awak nyoe kheun. Dan beurangkasoe mantong nyang tem kheun kalimat nyan lhée goe trok. Pajan takheun? Lheueh seumayang meuseu. Insya Allah, geutanyoe akan teutab iman watée meuninggai. Nyan antara faedah. Beurangkasoe mantong nyang tem kheun ata nyan, lheueh seumayang lhée goe trok, ka han tarumpok kheun watée laén, maka Allah Taala akan geujaga geutanyoe seupanjang keuhidupan teuh. Han diilanya tanyoe lé ureuëng laén. Teukeudi meunyoe diilanya cit, ék tatheun di ateueh aniaya jih. Dan beurangkasoe mantong nyang tem kheun ata nyan watée tajak bak kuburan. Tanyoe taneuk jak bak kuburan mak, taneuk jak bak kuburan ayah, taneuk jak bak kuburan aneuëk, taneuk jak bak kuburan keuluwarga. Lheueh tabaca kulhu meudua lhée goe trok, tameuratéb meu-11 goe trok ataupun ubé ék takheun, geuyue kheun kalimat nyoe lhée goe trok. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lhée goe takheun, 40 uroe peungeuh ureuëng lam kubu. Kuburan geuhnyan han jadeh seupôt. Meunyoe teukeudi teungoh seupôt geupeupeungeuh lé Allah, padahai lhée goe sagai takheun. Mangka cukup mangat. Meunyoe taneuk tulông ureuëng syik teumangat, meunyoe takheun inoe seumeujid, ya hana tajak keudeh bak kubu jeuet, jeuet cit. Cuman nyang gét geupeugah meunyoe tajak ziarah geuyue kheun. Ya, meunan. Meunyoe hana taseumayang na bahaya, bahaya rayeuk. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang. Tanyoe ureuëng Islam geupeugah Nabi geuyue seumayang. Ureuëng hana Islam, Hana payah jak seumayang jih. Adak seumayang pih han sah. Pakon? Han sah niet. Sabab niet bak ureuëng meuiman, sah niet bak ureuëng Islam. Man kon wajar, tanyoe geuyue pujoe Allah sabe-sabe. Ka han tareumpok pujoe Allah Taala dalam watée-watée sabe-sabe, geuyue seumayang limong watée tanyoe. Nyan teuh taseumayang limong watée, berarti ka takheun lam Fatihah ka na. Hai bak surat Fatihah teuh, siuroe simalam taseumayang 17 rakaat. Dalam 17 rakaat, 17 goe tabaca Fatihah. Ka roh tanyoe ureuëng pujoe Allah. Pujoe Allah huköm jih wajéb. Pujoe Allah di ateueh hamba Allah Taala, tanyoe tapujoe Allah, huköm jih wajéb. Pajan wajéb? Lam seumayang nyan ka teuntée deuh wajéb. Meunyoe han tatem kheun surat Fatihah, han sah seumayang. Nyan ban ukuran. Ka. Mam nyang teukeudi hana taseumayang kiban mai tanyoe. Nabi teuneukheun, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Hana lé bantuan keu ureuëng hana seumayang. Nyang keujeuet óh watée geupeugah lé ureuëng nyang peugah, hana isayang tanyoe lé manusia meunyoe hana taseumayang, kon hana isayang, han geubi sayang. La sahma fil Islam liman la salata lah. Tidak ada bahagian bagi orang yang meninggalkan salat secara sengaja. Dan bahkan Nabi neupeugah nyang bak kitab nyoe cit. Na hadih bak kitab nyang tanyoe beuet nyoe bak jilid 1, kareuna kitab tabeuet uroe Jumat, nyang tabeuet ateueh idéh di balée. Di tabeuet ateueh balée uroe Jumat, ka lheueh tabeuet bak masalah bab seumayang. Peue geupeugah idéh bak tabeuet jih? Nabi neukheun, "Man tarakatis sholati amidan, man tarakatis sholati amidan, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah." Nabi han geutem tanggong jaweueb keu ureuëng nyang hana seumayang. Man keu tanyoe lôn kôb le tinggai seumayang lôn baki, takada. Takada bacut-bacut. Tateubiet keunoe ijih ngon ék takada seumayang kan, beutatem jak bak jamaah. Meunyoe ka tajak bak jamaah nyan roh meukada keudroe. Sabab meunoe cuntoh, geutanyoe lheueh taseumayang Isya meuteue. Kana beudôh seumayang sunat, nyan óh watée ka trok bak teumpat jamaah beurangkapat, apalagi ka trok u masjid. Nyoe nyang na dalam masjid, sabe-sabe tapeugah, apabila peureulée tulông tuléh siat tipék bak taméh, sabab na ureuëng nyang tuwoe neun treuk, ureuëng nyang tamong dalam masjid geuyue niet iktikaf. Nyoe bék tuwoe-tuwoe teuh. Saja lôn iktikaf dalam masjid sunat karena Allah Taala. Ban trok tatamong dalam seumeujid, kada seumayang ju ilée. Ka hana taseumayang sunat tahiyat masjid, taseumayang kada. Keu tahiyat masjid geukira. Nyan sipat tak dua pat lheueh. Ka lheueh taseumayang peureulée seucara beurjamaah, roh meukada keudroe. Nyan inan hebat ureuëng nyang jak seumayang jamaah. Dan Allah neubri bantuan hana geujok di ateueh pribadi. Le bantuan Allah geubri di ateueh jamaah. Adak peuraturan lam nanggroe ka meunan cit ka. Lakée bantuan bak kantô bupati ateueh nama pribadi bi. Meunyoe bupati nyan adék mak tanyoe mungken di Syarai, ha. Ha, mungken teukeudi bupati nyan kan aneuk kumu Abu teuh. Nyang ka hana ibi le, ibi kaméng-kaméng meudua aneuk. Teutapi meunyoe talakée di ateueh keulompok, itanyoe taneuk cok bantuan bak peumeurintah, ipeugah, peugah keulompok. Ma adak talakée-lakée buet baroekon ka meunan cit. Dum manusia yue peugét keulompok. Peue lom Allah Taala watée tatanyoe tatamong dalam jamaah lagée meunoe, roh tanyoe dalam jamaah, insya Allah. Allah Taala neupeutreun rahmat alal jamaah. Ureuëng nyang hana seumayang, uroe kiamat Nabi han geutanggong jaweueb. Walaupun tapeugah droe di Islam tanyoe, Nabi ka lheueh geugaréh. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Muhammad, syafaat gata sah." Keu soe sah, ya Allah? Keu umat gata. Mandum, ya Allah? Kon. Nyang toh nyang hana roh, ya Allah? Nyang hana seumayang nyan ilawan lôn. Bék tabela lé gata hana lôn peuidhin. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Peue makna jih? Muhammad, uroe nyoe gata na jatah, peue atra nyang gata peubuet lôn peusah, lôn peuidhin, silahkan peubuet Muhammad. Pajan? Uroe kiamat teungoh. Tapi na syarat neupeugah lé Allah. Peue atra syarat, ya Allah? Bék sampai Muhammad roh tabantu ureuëng nyang hana seumayang. Ngat bék salah tapeusalah Nabi uroe kiamat, Nabi inoe i donya neupeugét pengumuman. Watée mantong droe Rasulullah ka neupeugah, peue neupeugah lé Nabi? Hana bantuan dari lôn. Allah Taala hana peuizin bak lôn, seuhingga lôn payah lôn cok sikap. Peue cok sikap? Beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara seungaja dalam donya, nyoe teugeukheun seungaja, berarti cit han tatem seumayang. Tanyoe udeb lam donya, tajak-jak keudroe teuh. Peue ya? Teuh lampu. Ha, mahi, nyoe ka mahi lom tanyoe ureuëng gasien. Hana genset teuh. Kana meuripée-ripée péng meuhai that. Kiban ti, na pat cok bantuan apa? Oka. Ha, deuh likot. Boh ka nyoe poh padub treun. Ilong teuh hana kueh, bèk meudaleh ngon lôn treuk. Ha. Ilong meunyoe pakai poh 10, beukah poh 11. Poh padub tapiôh? Bèk ngom-ngom. Ha, bèk treuk meunoe na seuôt. Teungoh 7 samari tabeuo droe ku. Taneuk seuôt poh 7, na ho taneuk jak kok han troh. Nyang normal mangat ureuëng droeneuh. Di teungoh 7. Ha, meunyoe teungoh 7 berarti na 7 minét treuk. Ha. Ha, ka keu teungoh 7. Na pakat tamah. Kiban nyoe po? Poh 7. Ya, ya, na ureuëng nyoe. Meunyoe teukeudi neupeugah poh 7, alamat payah tacroh keu meusen. Ureuëng nyoe geujak u laôt. Ha, berarti si teungoh 7 nyoe taduek lé geutanyoe kan? Taduek siat dalam masjid hai peue siat. Neuteubiet bak awai-awai ngon meuhi treb. Nyan lheueh neupajoh bu sawo ka beureh, meunyoe gohlom neutahjud, berarti tatahjud keunoe masjid nyoe. Tatahjud keunoe masjid, walaupun hana berjamaah, neukira-kira ka lheueh bu sawo, ka lheueh tapajoh bu sawo bacut-bacut sapo, peue nyang na mudah, tameuteubiet-teubiet ju bacut-bacut. Neuthok-thok pintoe ureuëng. Ha, sira neuteubiet kan, "Euk, jak," neupeugah. Meunyoe teukeudi hana geuteubiet, neudong bak pintoe rot, "Wa qul ja," neukheun. Pakon, ngat iplueng jén. Kan ureuëng nyan meujén. Ngat gadôh godaan. Nyan sira neuteubiet neukheun qul ja. Sira neuteubiet neukheun ju bacut-bacut. Neupakat ngon, pakon pakat ngon? Ureuëng nyang pakat gob bak keubaikan, nyang ék jamin ureuëng laén jak bak keubaikan, akan geubri keubaikan lé Allah berlipat ganda. Ha. Jadi trok keunoe, meunyoe teukeudi trok teukeunong poh 5, siteungoh 7 tatreun, na watée taduek lam seumeujid itanyoe 2 jeuem siteungoh. Man keu ka lumayan cit. Tabandeng ngon gob iduek 10 jeuem. Itanyoe na 2 jeuem siteungoh ka jeuet. Ha, hai nyoe pi barô 2 malam taci duek. Han, ka. Ha? Jadi, nyan bék tatinggai-tinggai seumayang, peugah bak-bak aneuëk tanyoe, bék tinggai seumayang. Ha, meunyoe Nabi hana jeuet geubela, ureuëng laén teungku leubeh. Nyang na pat bela-bela, nyang na até bela ureuëng uroe kiamat, tok Rasulullah. Ka, tawoe bak thot. Alhamdulillah, pujoe geutanyoe keu Allah. Allah pakon payah tapujoe Allah? Nyang toh ilée Allah. Allah lah nyang berhak memilah dan memilih. Putra geupilah, geupiléh-piléh lé Allah. Allah Taala na geupiléh gaséh lam donya nyoe. Ureuëng nyang geugaséh lé Allah geubi keuseumpatan. Ho geubi keuseumpatan? Bisuluki ila tariqil muqarrabin. Geupuroh tanyoe lé Allah lam kawan ureuëng nyang putoe droe deungon Allah. Nyang toh ureuëng nyang putoe droe keu Allah? Ureuëng na dalam ibadat. Kiban ureuëng nyang na dalam ibadat? Ureuëng nyang ka geutem ibadat nyan raseuki mudah, dumpeue mudah sigeujok lé Allah. Nyan meunyoe ka taibadat, berarti ka toe ngon Allah. Tanyoe geupuroh lé Allah lam kawan ureuëng, kon ureuëng ka toe, geupuroh lam jalan ureuëng nyang ka toe ngon Allah. Roh meuseutôt ureuëng nyan. Tanyoe na tameuratéb meuseureutoh goe, igob imeuratéb meuribée-ribée goe, igob imeuratéb ureuëng aulia-aulia nyan geumeuratéb sipanjang udeb geuh. Geutanyoe paleng kureueng ka roh taikot bacut-bacut. Nyan untuk roh ikot, kon gara-gara na sie kaméng. Sabab na tangieng sie kaméng meulasah, ureuëng lé geupajoh sie kaméng, beudah gak woe. Nyan meuhana tabi karu. Padahai tasie kaméng keu ureuëng meuratéb. Tapi até na sie kaméng, awak-awak hana meuratéb jak. Na meudeh lheueh na sie kaméng ka meuseuuem darah geuh. Ngon ék geumeuratéb, han ngu, han roh. Pakon han roh? Hana geupeurôh kadang lé Allah. Tameudoá beugeupeuroh. Nyang ka jeuet takheun. Lagée bunoe tameudoá, "Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik." Mandum bak Allah. "Fa innal khaira kullaha biyadika," ya Allah. Mandum kebaikan dalam kekuasaan Allah. Pujoe geutanyoe kepada Allah, di mana Allah Taala telah memberi, telah memilih. Soe geupiléh? Ba'da ibadih geupeugah. Kon mandum. Meunyoe geupiléh mandum, berarti meusidroe ureuëng pih hana nyang tinggai untuk hana ibadat. Seudangkan nyang takalon lé geutanyoe, ladôm ibadat, ladôm hana ibadat, ladôm treb dalam ibadat, ladôm siat ngon ibadat, ladôm ilhab-lhab. Titrok buleuen teuk göt lé siat. Di akhé buleuen ka ilhab peunyakét laén lom. Keunan lagée pungo meuwatée. Bék na eu tulông. Ka lôn peugah keudroe nyoe. Nyoe tapeugah nyoe na meulhab-lhab. Watée paih-paih, nyan pakon meujan-jan paih, meujan-jan han. Nyan Teungku geupeugah kareuna iman. Jadi kareuna nilai iman nyoe. Nilai iman yang menguatkan, yang memberatkan seseorang untuk ibadat. Nilai iman yang meringankan seseorang dalam beribadat. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, neupiléh lôn, ya Allah, ureuëng nyang seutôt jalan ureuëng nyang ibadat." He, nyoe nyang ka tajak, alhamdulillah, nyang ka tameubantu-bantu, sabe-sabe keudroe-droe atau ubé-bé mampu dalam beribadah. Maka teruslah geutanyoe tajaga persahabatan dalam ikatan beribadah kepada Allah. Semoga Allah Taala geupeuistiqamah geutanyoe di ateueh menempuh jalan-jalan orang yang telah menjalani ibadah yang mereka telah dekat dengan Allah. He, malam baroe na lôn peugah bak aneuk miet nyoe nyang kalut-kalut. Peue treuk lé khulwah nyan, khulwah tajak koh hubungan ngon keramaian, tajak lôb lam keuleumbu. Tajak duek sidroe teuh lam bilék. Tajak duek sidroe teuh lam kama. Nyoe tanyoe khulwah cit. Tateubiet daripada meuduek-duek hana nilai ibadat, tabeudôh tajak iktikaf lam seumeujid. Nyoe keu geutanyoe ureuëng syiek nyang agam-agam, malam, lheueh tameuteraweh, tajieb kupi bacut, lheueh tajieb kupi taduek-duek siat untuk tapeugadôh leulah. Óh lheueh nyan beudôh até tawoe, sabab tawoe rumoh hana teungeut teucit. Meunyoe teukeudi teungeut, inoe seumeujid tai. Oh, na jamok, na ribah angén pat. Keupeue meunan? Nyan geukheun kaluet. Peue kaluet? Kaluet bak loghat. Takhulwah droe, tapisah droe deungon keramaian-keramaian. Deungon takhaluet nyoe keuh geutanyoe toe deungon Allah. Hana tameungadu pat laén, dan hana pat meungadu. Keucuali hanya pengaduan pada Allah. Wallahu a'lam.